O kamini mung kha Narayan kami. Tini ani bo baija torma bai wng o sa bwskango tini wng Narayan kami o jora news o jen ani baija je hamwi no ang bo nukjago. Hakhe ang kaisa sana muchungo, o olpo boyoso bo amswk bomtwi bereli khai bo abo tagwi mane omswk mwtai kam kaham khe tagwi khaikha abo ang niji se mane ang uansuk maya ta. Hwnkhe chwng taibo burang thangbaikha, chwng tabuk pono se mane chikon sa manwi pono se tana rwngya kho. Hwnkhe bomswk chwrai chikon sabo je osa tagwi je swnammani. Aboni kaisa uanama ta. Lukurokno kwchangna muchungo je oro phaiwi kisa naithang paithung hwnwi ta. Chwrai borok tagwi khaijama ba. Bini boyes rok bo swng khna? Bini boyes 16 wng khna. 16 bosor. 16 bosor. 16 bosor. Nana le tam sanai sagri. Bo 16 bosoro se amswk khlai mano hwnkha khe bo tei bo boyes wngkha khe tei se khlai manthotok hai ma tongmani ta ang. Hwnkha khe bini aswk experience gwnang hwnkha khe ba ang belai no bwkha kaham wngjak kha ta, wngjak kha. Aswk no kwlai o ani. Hwnkha khe tei bo hai bosor bosor khlaiwi, ukui, omtwi khlaiwi, tei bo ukui chini o gramni oni jaga o hachal hachal naiya naiya o tei kaham khlai o chuk wngthung hwnwi uansuk kha ang. Omtwi khe uansugwi tongo ta. Hwnkhe chwng naila bwswk oro ko 3 bosor khlaimani chwng hachal hachal thangna bo nangliya, oro nailaio, chwrai khonai phailaio. Hwnkhe oko gana gini jotono se oro naiphaibaio ta. Bisi bwswk kaikha na omo hai khe bo oro sa? Oro hwnkhe to kom no kaikha, bo Monthoto se tongwi bwla bongni nok nuk tongo aro. Hwnkhe ah jaga bo chwrai simi kaikha, bo aro 7 bosor tongkha. 7 bosor. Mane o jaga koi bosor kaikha? O jaga hwnkhe 2 bosor khlaikha. 2 bosor. Hwnkhe noni bwkhaktwi obo kaisa kami o kwrwi borok rokni bagwi bo kaisa safety wngya khe ba kaisa ekdom kaham hwnwi mano, omono twi le nwng tamo sanai? Oboni bagwi hinkhe chwng kami o teibo unnoti wngthung, hwnkha khe gramni protibesi jotono hamthung, hwnkha khe tei lukuno bo ang kaham khlaiwi oro oko naiphaina wngthung, amtwi rok tai kok. O kamini mung? Naranpara. Naranpara NIT. NIT. Nini sinimung bai? Ani mung hwnkhe Phulkumari Debbarma, hwnkhe ang to bini nana, chwng kisa chalo ko gana gini phano ko, am to Narayanbari to buthu buthu bwla, hwnkha khe chwng phaimang tonglaio. Acha, o murti taknaini mung khe tamo rok? Khapang Debbarma. Khapang Debbarma. Bini boyes rok bwswk wngkha na? 16 bosor. 16 bosor. Bini babu bo kwrwi ja, hwnkha khe chwraini simi omo twi wngjak kha, hwnkhe bini nana bo kwrwi, bini thagu, buma, hwnkhe bini bai masa tongo, bini thagu bo soi aswk chathaiya, kwrwi hamya, thangwi himwi tongmano hwnkhe bokhorok ni himjago, bura boyes wngkha bwla. Hwnkha khe omtwi ta, hwnkhe aboni bagwino sorkarni theke kisa sahajyo rok mana muchung kha, hwnkhe chini sir joto, joto oko montri rokno waisa wuisu phano phairwna muchungo, tei to tong tongna tini koi, tini bai salnwi. Tini salnwi thangkha, hwnkhe taisa tong tongle hwnkhe o jaga phaikha mano amtwi chubamung phaithung hwnwi ang abo bubagrano phaithung hwnwi ang jotono naiphai tongo, amtwi ta chwrai borok phaikhe chamani ba. 16 bosor se kai tongma ba. 16 bosor kai tongma ba. Amtwi ta hwnkhe kisa sir tong chuba baithung ta. Thagu sagari do. Boni kokni bini je prothomni je amtwi je mwtai rok banungmani, ang bo baire baire mungba, wngkha ontoto 29 bosor monton ang ONC o khlai phaikha. Phainai ang retirement phaikha, aboni age tamo wngkha tamo wngya phai khna phaikha, hai hai wngkha, hwnkhe ang bo bini je takma rok, mwtai takma rok nukha, khub hamjakha, hwnkhe ta sara bini buma, bupha bo thwi thangkha, abo ani bwsa kusu khlaio, bupha. Hwnkhe bo to ani angsukno jotono kubu kusu bo. Hwnkhe bo tabuk je mwtai swlamma rok, ang khubui chajakha, hwnkhe ang tei phainai borokno, tongnai borokno ang kok kwcharo je obtwi khaiwi teibo khlai mankhai kaham. Hai chini pahar oncholo amtwi khlai mwtai banogwi phwrwngnaibo kwrwi khe, tangnaibo kwrwi. Bo masa tabuk abo toto ang je nukma ta khubuino hamjakha. Hwnkhe tabuk bo to khlai tongo mwtai, ontoto 8 bosor moton khlai tongo. Hwnkhe aboni bisingo bini nana thwikha ta ani nokni borok thwi thangwi a bosor khe bo khlai maliya mwtai. Hwnkhe a bosor bisa gap rwi, hwnkhe tabuk 2 bosor wngkha ta khlaimani. Acha Thakur, nwng le obo je tabuk 16 bosoro bo kai tongo omo hai khe. Nini khao je kwrwi borok rok kami o omo hai khe chikon sa phano kaikha bo. Bini bagwi tamo rok thinango norok step tong? Ang kai hwno, thinango sao bo, ang sao obtwi hai khai manai rok khlai tu. Hwnkhe teibo chini pahar oncholo omtwi khai khainai bo kwrwi. Hwnkhe chini pahar oncholo chini buma tongo, bwsa tongo, takhuk tongo, bukhuk tongo, ha, bai bondhu jotono tongbaio. Hwnkhe borok thanani phainani buini arogo thangwi, ani bairego thangwi mwtai buchuru rwna khai chalo thanani phainani osubida. Hwnkhe obotwi khaimani tabuk bortoman je tabuk khlai tongnai, bini bagwi khai chini je takhuk bukhuk bagwi khub kaham no hwnwi ang bwkha kata.